Neuze kontañ a ran en el levr istor un enezenn hag a zo ijinet ganin hag a zo etre Hawaii hag Alaska, un menez-tan, lec'h ma oa bet lezet trevadennerien vreton a-raok an Dispac'h Bras hag a zo oa chomet da vrezhonegañ pell deus partout. Kalitorden hag an istor ur vorlerez yaouank ha dizampart, anvet Kalitorden, hag en em gav war ar pourchaser hag a zo bag ur morler spontus, anvet ar c'habiten Rosdir, ha daou vodeig a vout e frankiz en-dro. Va zammig seizenn ruz a zo ur romant istorel. Pezh a ran e-barzh al levr-mañ eo kontañ ar vuhez e Brest en triwec'hvet kantved e-pad ur mare skrijus e oa bet ur c'hleñved-red spontus e Brest hag e oa bet miliadoù ha miliadoù a dud lâret. An tifus e oa.